Halo. Uh, projek sekali tau. Kancil 660 mesti masalah minyak minyak hitam, minyak enjin, minyak celum, minyak im selalu nyayau. Nama masalah? Okey. No. Projek kancil enggak. Nya orang power. Ha. Kalau tahu masalah ya enjin dah angkat. Masalah minyak enjin selalu kusung, selalu langkang. Pansut hari ni enda. Ha. Hari ni pansut. Hari ditu sigi nadai lah ya pansut. Jadi kita empu meda semua basah mega. Tu laban dah tuchi basah basah. Hari ni minyak im tu pansut. Hmm, basah. Nama kita meda ya basah beketu. Kita mesti mikir lah mikir bisi seal dalam nyen seal green sap ba tau lah dalam tu ba flywheel bisi seal oil seal green sap dia selalu bucur. Nah, namanya bucul sudah kering maka ya pansut lah pansut dari sebelah sebelah selepak selepak atau nama enjin hidup balat ah balat pansut nyanyo ya sitai sitai gai ditau besi sia agak bak puli sia dalamnya oil seal pan sama kok basah-basah basah basah tapi itu kurang kurang ndak bakal mua dia buat tu mua dia buat tu dah balat pansut kita pun medak basah semua Orang empu iya tiap kali bejalai tiap kali ngisi minyak im. Tu minyak im dipeda nitik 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 nama masalah. Tu meh masalah iya kitai ka nguji muka tu dah tu buka baru kita ulih meda sil dalam nya tu ulih nukar tukar buka magang starter buka buka angkat enjin enjin mesti angkat sekali projek kali tu lah nyen nyen rempu ya luci munting okey nanti kita ke muka dia buat beberapa screw ke buka lah kita masuk starter sekali starter dah buka starter buka tapi screw sikit na nemu kini tunggu dah teberayan skru sigi skru starter sigi tinggal sigi kitai meda dalam dalam ah basah dalam tu basah ha basah dalam kitai ke muka Screw lah no ningke ke ga buak tau. Nama tersimpan lah kemudi dekat.